17-ӧд вося революция бӧрын, кор эскысьясӧс кутісны дзескӧдны, уна вежа айӧс репрессируйтісны да лыйлісны, а вичкояс кисьтісны да тупкисны. Комиын Ульяна сямӧн тыр тшӧтш уна во кежлӧ сиптіс ассьыс ӧдзӧссӧ. Но 94-ӧд воын, кор веськӧдлыны вичкоӧн босьтчис иеромонах Питирим, коді бӧрас лоас Сыктывкар да Коми зыранаса архиепископӧн, крамыс быттьӧ ловзис. Локтісны манакъяс, кодъяс матӧ 30 во нин дзоньталӧны, лӧсьӧдӧны тайӧ вежа инсӧ. А неважӧн татчӧ вайисны Ен ӧбразъяс. Некод нин эз чайт, мый найӧ бӧр воасны ас стенъясӧ. После революционных событий Революция бӧрын манастырсӧ жуглісны, став озырлунсӧ петкӧдісны, а 23-ӧд воын дзикӧдз тупкисны. Сэки унатор нэм кежлӧ вошис, но мыйсюрӧ артмӧ корсьны. 20-ӧд воын ичӧт кужӧн чужлӧм Галина Кузнецова вайис вичкоӧ архангел Михаиллысь ӧбраз. 90-ӧд воясӧ кисьтӧм вичколысь стенъяс мичмӧдісны ичӧтик Ен ӧбразъяс, мый аскадыс вайис Питирим. Но вочасӧн йӧзыс вайисны важ иконаяс, мый вошлісны уна во сайын. Мы сейчас находимся в храме, надвратном храме Архангела. Ми сулалам архангел Михаиллӧн вичкоын, тані аддзам икона, мый 20-ӧд воын вайис Елена. Сійӧ дзик Даниил да Самуил пророкъяслы сиӧм ӧбраз кодь. Чайтам, найӧ сулалісны ӧти иконостасын и серпасалісны 19-ӧд нэмын на. Вӧлӧмкӧ, крамсӧ тупкӧм бӧрын йӧзыс дзебисны ӧбразъяссӧ амбарӧ, медым найӧс эз сотны. Манакъяс вӧчисны зэв ыджыд удж, медым кыпӧдны та ыджда крам парма шӧрын. А нӧшта мичмӧдісны сійӧс Ен ӧбразъясӧн. 1867-ӧд воын Синодлӧн благословитӧм бӧрын манакъяс босьтчисны чукӧртны сьӧм страна пасьтала. Та уджыс нюжаліс матӧ 10 во. 20 ноября, воскресенье. Ноябрын миянлы вайисны нӧшта кык ӧбраз, мый сиӧма Даниил да Самуил пророкъяслы, а нӧшта живоносный источник икона. Найӧс ичӧт кужысь вайис Алексей, сылӧн кывъяс серти, пӧчыс видзӧма найӧс амбарын. Тайӧ ӧбразъясыс унатор тӧдӧны, найӧ вермисны эськӧ висьтавны, кыдзи на водзын юрбитісны крестьяна, кыдзи дзескӧдісны бӧрас эскысьясӧс, кыдзи артмис видзны та озырлунсӧ. На иконе пророков Даниила и Самуила. Даниил да Самуил пророкъяслы сиӧм ӧбразъясысь ми аддзам мӧлӧтӧн вачкалӧмысь кольӧм туйяс. Буракӧ, кодкӧ ёна дӧзмылӧма Ен вылӧ, но кодкӧ вӧлӧма повтӧмӧн да дзебӧма тайӧ иконасӧ, а бӧрас сэсся уна во гусьӧн видзӧма амбарас. Татшӧм туйяс позьӧ аддзыны архангел Михаиллы сиӧм ӧбразысь. Но манастыр веніс став сьӧкыдсӧ да весиг сӧвет кадӧ отсасис эскысьяслы. А ӧні тані быд лун котыртӧны службаяс да дасьӧсь вочаавны ставнысӧ, коді локтас вежа инӧ. Вочасӧн ас стенъясӧ воӧны и Ен ӧбразъяс, медым нимкодьӧдны эскысьясӧс да ӧшӧдны бур уджӧ. Павел Королёв, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.